Ifan, a hanner Gwilym, chwarter, hanner Gwilym. Llongyfarchiadau, Diolch yn fawr. sef band neu artist newydd gorau. Wel, band gorau newydd Band felly, newydd, da. ie. Llongyfarchiadau, ydych chi'n chuffed? O, dw. Definitely. Dyw. Fatha, i ni, dwi'n meddwl, yn tyfu fyny yn fatha gwrando ar music Cymraeg, mae o'n rhywbeth ti wastad yn meddwl bod chdi isio, di just chwarae gobra selar a bod digon lwcus i giro un. Ti i fod yn onest efo chdi, o'n i'n meddwl bod ni am giro fo heno, o'n i'n meddwl sa Serol neu Pasta Hyll yn mynd a fo, just oherwydd, just oherwydd pa mor wahanol ydyn nhw. Dwi'n dweud bod ni ddim yn wahanol, just maen nhw wedi gwthio'r ffinia, dwi'n meddwl bod hynna'n ffantastig mewn siro Cymraeg ar y funud. Ac y ffaith bod ni da'n hyd oed bod efo'n gilydd ers blwyddyn. Na, mae o'n nuts, mae'n really nuts. Crazy. Da ni gael blwyddyn really da o ran definitely, social media bod yn anatod, fatha, rhan anatod o be da ni heddiw, really. Dych chi'n mond, di cychwyn ers rhyw cwta flwyddyn. Smis Ebrill, mae'n ffantastig. Dwi'n gwybod nath ni wneud brwydr y bandiau, doeddwn ni'n mynd o ddod i wneud hwnna. Do, ni'n just sort of Do, nath ni just mynd amdani, really. Mae di bod yn anodd convincio pobl na dim fi di Gwilym a band ydi Gwilym. Mae'n bach yn gymlaeth. Mae'n gymlaeth, ond dwi'n lyfio pa mor gymlaeth, io. Dwi'n lyfio pa mor pobl yn dod fyny ti fi a dweud, dim chdi di Gwilym, be dwi'n dall? Na, band, dio, ond dwi'n joio fo, a fel dwi'n deud, dwi'n meddwl bod oes air yn dechrau ar y funud o stwff Cymraeg, y dydd Music Cymru, mwy o poblogaeth yn ei gael mewn dipyn, a da ni'n falch o bod yn rhan o hynna. Dych chi di perfformio yma heno hefyd, sydd ath i? Ffantastig. amazing, fewn. Do, bach yn rysdi, ddim wedi chwarae fo'n gilydd Ers dolyg. Ers dolyg. Gafon ni practice yn y car gyda do. Do, fi ar hys yn car gyna, fatha hanner awr cyn o'n i fod yma. Just chwarae, trwy set. Da. Ydych chi, hwn yn un o'r gigs mwy ydych chi di wneud, neu ydych chi di wneud? Gig mwy o, swn i'n meddwl. Wel, swn i'n meddwl na gig mwy. Oedd o'n coci mae beth. Ie, alla. Dyw. Mae steddfod yn eitha mawr. O ie, nes i joio steddfod. Achos oedd o'n steddfod cartra i fi a llyr. O growd yna, ti'n fa? Ond, na growd yna heddo. O'n i'n hapus iawn. Neis gweld gwyneba cyfarwydd ac anfarwydd yn y crowd. Dych chi efo label Ows Gwynedd rwan, recordiau Cosh, felly di hynna'n awgrym bod yna album, neu fwy o gyneuon ar y ffordd? Oes, mae'n album oes. Gobeithio, de. Gobeithio. If we get in the studio. Ie, os da ni ar y funud yn cario mlaen i just sgwennu a gwneud siŵr bod gennym ni'r stwff. Achos dwi'n meddwl be da ni wedi ryddhau yn barod yn foundation eitha da i be da ni eisiau greu fel band. Mae'r gwaith celf yn dod gan o fo sydd yn ffantastig a mae hynna'n cyd-fynd efo fo. So ar y funud da ni eisiau yn sgwennu ag yn recordio ac yn rhyddhau be bynnag a wedyn os da ni efo 12 can ar y ddiwedd mis Awst na ni ryddhau o. Wel, gret, llongyfarchiadau chi am heno yma a gobeithio fyna sawl un i ddod eto yn y dyfodol. A fyna, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr.